Governu apoia farda desportu no bola ba estudante Eskola Vemasi no mós ensinu báziku Laleia. Governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, apoia farda desportu no bola ba estudante Eskola Vemasi no mós ensinu báziku Laleia. Programa distribuisaun sasán desportu ne'e bazeia ba pedidu ne'ebé dirijente eskola sira aprezenta ba Governu Sentrál, no iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ne'e, governu atribui direita ba estudante sira hodi hala'o atividade desportu iha eskola. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, informa, apoiu sasán desportu ba estudante sira-ne'e tuir proposta ne'ebé governu simu. Entrega farda ho bola ba alunu sira eskola ne'ebá, ho joven sira, i hanesan ne'e mós ohin ha'u mós aproveita mai entrega mós iha Postu Administrativu Laleia, liuliu ba eskola filiál sentrál Laidoe, Laleia, ba profesór sira-ne'e ho administradór do postu, atu bele fó ba joven sira, alunu sira-ne'e, tanba kuandu tinan ida liubá, bainhira ha'u dirije isar bandeira iha Laleia, señór diretór ne'e husu ba ha'u atu bele apoia farda ho bola mai iha joven estudante sira, i aproveita ohin ha'u bele mai, ha'u bá Vemasi, ha'u fila liuhusi Laleia, ha'u entrega mós farda, hanesan ne'e mós ha'u entrega iha Vemasi, iha farda pakote rua, ba eskola rua, i ohin mai Laleia, ha'u entrega mós farda ho bola pakote rua-rua. Profesór Eskola Laidoe Laleia agradese ba Governu Sentrál, tanba aseita ona pedidu ne'ebé aprezenta kona-ba ekipamentus desportu. Ami fó obrigadu ba señór Sekretáriu Estadu, altura ne'ebá mai iha ne'e, atan ha'u rasik mak husu pedidu ida, liuliu ba ami-nia eskola i também mós ba juventude sira Laleia. I ohin loron Sua Exelénsia mós la husik hela ami-nia pedidu ida-ne'e, to'o agora ohin daudaun ami simu farda ba ami-nia alunu sira, ba mós ba ami-nia joven sira. Administradór Postu Laleia, Francisco Jacinto Ximenes, husu governu atu tau matan ba juventude no labarik sira, liuhusi apoia ekipamentus no sasán desportu sira, nune'e bele hala'o atividade desportu nian. Obrigadu barak, tanba bele fó netik farda ba Eskola Bázika Sentrál Laidoe Laleia. Mezmu tempu, diretór sesante mós iha ne'e, simu tiha kedan farda sira husi Sua Exelénsia nian. I obrigadu mós ba iha parte MJDAK ninian, bele apoiu mezmu la barak, maibé ami sei husu nafatin karik ami presiza, ami sei hato'o pedidu ruma ba iha MJDAK, ou às vezes bele liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ninian. Ekipamentus desportu ne'ebé governu apoia ba eskola rua iha Postu Vemasi, Munisípiu Baucau, no Postu Laleia, Munisípiu Manatuto, kompostu husi bola haat no farda desportu jogu haat. Benvinda Ximenes, GMN.